وناصرنا ونصيرنا ومن إليه مآلنا ومصيرنا وولي النعمة علينا من شاهدين ولا من ذاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، شيخنا ومعلمينا والحاضرين وجميع. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا. أعوذ بك ادعو الله بركة القرآن إن شاء الله يستجيب الدعاء. آمين. اللهم اجعل القرآن رب آمين. عظيم ربنا قلوبنا شفاء سبحانه واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا واطل به أعمارنا وارفع كل واجعلنا من أهل القرآن وشفع فينا القرآن وسيد ولد نزع عن قول وفعل ونية بيشتفي من سهل علي درسه ثم حفظه بجاه النبي والآل ثم الصحابة. وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفانا صدورنا واجعلنا من أهل القرآن واجعلنا ممن قال فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. واجعلنا من أهل هذه الآية ورتل القرآن ترتيلا. واجعلنا من هذه الآية إنا أنزلناه في ليلة القدر. اجعل لنا النصيب الوافر من بركة القرآن وسر القرآن ونور القرآن وحفظ القرآن ورزق القرآن وسعادة القرآن وشفاعة القرآن. اجعلنا من أهل القرآن ومن أحباب سيد ولد عدنان واصلح لنا كل شان برحمتك يا رحيم يا رحمن. على هذه النية ما نواه النبي وأهل بيت النبي وساداتنا آل بعلوي بسر أسرار القرآن الكريم وآياته وحروفه وسوره وبركته وسر سيد ولد عدنان بسر أسرار الفاتحة وحروفها وآياتها وبركتها وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم. ادعو الله الواحد يدعي ya Allah ya Allah ya Allah. Berdoa sendiri-sendiri mudah-mudahan diberi kabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo ndonga kiambak-kiambak harapane cita-citane muga-muga dipun kabulake dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Barokah dina Jumat akhir Jumat ing wulan Syaban. Amin. Wassalamualaikum alhamdulillahirabbil alamin. Kabul insyaallah. كيف الجدول كيف الترتيب؟ Apa ya? Ada apa ya? Intinya anak-anak ini punya kayak ini di banyak baik dulu itu ada pembagian satu
atau dua orang secara simbolik untuk kemudian dikasih nama Syekh. Dan sahibul madrasah yurid antum tasma talibin yaqra'ul Qur'an suratan minas suwar batin antum tusahih wa tu'tihi as-sanad. الذي يريد أن يقرأ يقرأ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata الذين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون وعلى ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين خادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ألا إنهم المفسدون ولكن إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعلمون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثل صدق الله العظيم. الثانية سورة ايش؟ البقرة. البقرة. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آيات ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب
Walain ataital ladina utul kitaba bikulli ayatim ma tabi'u kiblatak wa ma anta bitabi'im kiblatahum wa ma ba'duhum bitabi'in kiblatabak wala ini tabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilmi innaka laminat wala ini tabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka بعد ما جاءك من العلم wala ini tabata ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi innaka lamin ولا إن اتبعت wala ini tabata ahwa'ahum من بعد wala ini tabata ahwa'ahum bim ba'di ma ja'aka minal ilmi innaka idzal laminadh dhalimin. بارك الله فيك. Sadaqallahul adzim. اقرأ العدد. وين انتهي؟ كمل. Mana batas akhir itu dua. Makrotnya sama. يعني جزء يعني مقرأ يسمونه مقرأ. Ainnya. sudah عادل. dua. متى؟ Batas ain Al-haqqu min rabbika. masih kurang berarti. Tak tambahin lah. Alladzina adain. Alladzina ada. Alladzina adain. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la yaktumun لا يكتمون الحق. وإن منهم wa in فريقا منهم wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun al haqqu mir rabbika fala takunun alladzi al haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Sadaqallahul adzim. هذا يسمى مقرأ. مقرأ يعني A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala minhum ma kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibna Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau syaa Allahu maqtatala alladziina min ba'di ma ja'atumul bayyinat min ba'di ma ja'atumul bayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau syaa Allahu maqtatalu walakinna Allaha yaf'alu ma yurid. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum أنفقوا مما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا ya ayyuhalladzina amanu يا أيها الذين آمنوا ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya yaumul la bai'un fihi wala syaf قل لكم
ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالأمرة الوثقى لا انفصام لها والله سريع العليم. Kak, satu lagi Kak, yang laki-laki adik. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minad dhulumati ilan nur walladina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijuna nuri ilad dhulumat walaika ashabun nar hum fiha khalidun. Barakallahu. بداية طيبة صدق. جيد جيد، لكن القرآن لازم من الترديد. القرآن إذا أراد الإنسان أن يحفظ ويقوي حفظه لابد من الترديد، يردد هذه الآيات، تكون له مراجعة يسمونها، يراجع حتى يتقوى حفظه. لابد من مراجعة القرآن ومراجعة المقرأ الذي يريد حفظه. Beliau tadi telah mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran secara hafalan yang dibawakan oleh Ananda siapa? Amel, terus Zahro, Anindita. Masya Allah, ketiga-tiganya dinilai dengan penilaian baik dan mudah-mudahan menjadi anak-anak yang soleh solihah yang bisa menggembirakan hati baginda Rasulullah dan semoga bisa mengangkat derajat kedua orang tuanya dan mudah-mudahan kelak menjadi orang yang berguna bagi nusa bangsa khususnya agama. Dan beliau tadi juga memberikan motivasi, penyemangat, kalau kalian ingin lancar hafalannya itu harus sering diulang-ulang, dimurojaah supaya hafalannya tidak lupa. Mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Satu lagi, Mas siapa ini? Mas Syafiq. Juz berapa? Juz Salis. Tafadhol, silakan. وأفضل عبادة أمتي القرآن بعد الصلاة، بعد لا إله إلا الله محمد رسول الله، وبعد الصلوات الخمس أفضل عبادة وأفضل عمل القرآن. إذن أول شهادتين كلنا مسلمين الحمد لله نصلي. الآن جاء دور القرآن، الذي يهتم والذي يشتغل والذي همه القرآن هذا في أفضل عبادة. ليه؟ لأن القرآن كلام الله عز وجل، فأنت بدل ما تشتغل بكلام السياسة وكلام الممثلين وكلام الرياضة أنت تشتغل بكلام الله عز وجل. أفضل عمل، أحسن عمل، أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن
لأنك أنت لما تقرأ القرآن يعني يخاطبك الله كأن الله يكلمك، ولما أنت تصلي أنت تكلم الله. اهدنا الصراط المستقيم، رب اغفر لي وارحمني، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، رب اغفر لي وارحمني، ويبرني واسترني وارزقني وارفعني وهدني وعافني واعف عني. أنت في الصلاة تخاطب الله وتناجيه، يستجيب الله لك. وأنت لما تقرأ القرآن الله يناجيك، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الله يخاطبك. يا أيها المدثر، يا أيها المزمل، قل يا أيها الكافرون أرأيت الذي. كل هذه مخاطبة للنبي، والنبي انتقل يا رحمة الله مخاطبة لأمته، كل من يقول لا إله إلا الله. بل قال العلماء أن القرآن خطاب للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين يا محمد. بالقرآن أرسلناك بالقرآن تخاطب kita semuanya bahwa yang kita pelajari ini adalah wahyunya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah telah menjelaskan kepada kita, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran, yang istimewa, yang mengajar pun juga dikategorikan orang-orang yang mulia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Al-Quran yang kalian baca itu merupakan ibadah, suatu amalan yang nilainya ibadah, yang nantinya pasti kalian akan mendapatkan pahala di saat kelak. Amin Allahumma amin. أهل القرآن أهل الله وخاصته، من أهل الله وخاصته أهل القرآن ويحفظ القرآن ويعظم القرآن ويعمل بالقرآن ودائما هو مع القرآن. هذا يكون في الدنيا وفي الآخرة من أهل الله وخاصة الله، مصطفين الأخيار وخواص عند الله عز وجل الذي يختصهم برحمته وفضله وجوده ومحبته، هم أهل القرآن. Orang yang belajar Al-Quran atau orang yang telah mengajarkan kitab suci Al-Quran itu bukanlah orang yang biasa-biasa. Orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, adalah orang-orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kita rajin membaca Al-Quran serta mengajarkan Al-Quran, juga mengamalkan kandungan Al-Quran, insya Allah kita akan selamat, kita akan bahagia, kita akan menjadi orang-orang yang mulia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Amin. فتح عليكن آمين وهداكن الله آمين آمين وجعلكن من أهل القرآن آمين وجعل لكن سرا من سر القرآن وبركة من بركة القرآن ونور من نور القرآن وشفع الله فينا وفيكن وفي والدينا ووالديكن وأخواننا وأخوانكم وذرياتنا وذرياتكم القرآن، وجعلنا وإياكن من أهل القرآن وخاصته في الدنيا وفي الآخرة. جعلنا إن شاء الله من القرآن وجعلنا نصيب إن شاء الله بركة القرآن. Kita semua didoakan mudah-mudahan kita selalu mendapatkan barokah dari Al-Quran, dan semoga kita nanti di akhirat mendapatkan syafaatnya Al-Quran, dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang ahli Al-Quran, sehingga kita menjadi orang yang bahagia, orang yang beruntung, selamat di dunia hingga akhirat kelak bi barakatil Quran. Dan insya Allah karena kita senang mempelajari Al-Quran, kita akan diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin.
وأجزناها هذه البنات تلك البنات وأيضا الباقيات كلهن، لكن أعجزناكن وأعجزناكم جميعا أولا في تلاوة القرآن، تلاوة صحيحة مع الترتيل مع التجويد، أول تلاوة، ثم أعجزناكم في حفظ القرآن، وأعجزناكم في تجويد القرآن، ورتل القرآن ترتيلا، في قراءة القرآن القراءة الصحيحة وحفظه وتجويده وترتيله إن شاء الله. وأيضا أجزناكم في يعني ترديد بعض السور، الفاتحة ترددونها قبل الصلاة بعد الصلاة في أي وقت، وآية الكرسي وآمن الرسول وياسين والواقعة وتبارك وألم نشرح لك صدرك، خاصة بعد الصلوات تطرح يدك على قلبك وتقرأ ألم نشرح ولو مرة واحدة، وتقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، إجازة فيها. وأيضا بعدين إن أعطيناك الكوثر ولو مرة واحدة تقرأها بعد الصلاة، الله يكثر خيرك ويكثر رزقك ويكثر عمرك يكثر سعادتك. إن أعطيناك الكوثر يا رب، قل اقرأ إن أعطيناك الكوثر، كثر خيري وزوجتي وأولادي ورزقي وصحتي وعافيتي وكثر عمري، بدل ما أنا أبو 50 سنة يجعلني 90 سنة في طاعتك ورضاك. أنت تقول هكذا تخاطب ربك، تقرأ إن أعطيناك الكوثر بنية أن الله يكثر خيرك وأولادك وأهلك، الخير الحسي والمعنوي الظاهر والخفي، رزق صحة عافية طول عمر بركة سر نور علم، يكثر الله. إن أعطيناك الكوثر، كثر يا الله خيري، كثر علمي، كثر عملي، كثر صحتي، كثر رزقي، كثر سعادتي، كثر ابتسامتي، كثر قوة نظري، كثر قوة سمعي، كثر قوة جسمي، يعني كثير القوة الله بيعطيك. إن أعطيناك الكوثر، اطرح كل شيء معك في إن أعطيناك الكوثر، والباقي على الله عز وجل. الله بيسمعك الله وبيجيب نداءك. ثم الإخلاص، وقل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، إجازة في القرآن كله، تلاوة وحفظ وتجويد وترتيل. وفي هذه السور بالخصوص الفاتحة تكثر منها، آية الكرسي، آمن الرسول، ياسين والواقعة وتبارك وألم نشرح وإن أعطينا الكوثر والإخلاص والمعوذتين، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس بالخصوص. أجزناكم في ذلك جميعا كلكم، وخاصة الطلاب قولوا قبلنا الإجازة. Bilang qabilnal ijazah, qabilnal ijazah. الحين اشرح لهم Beliau تلاوة والحفظ memberikan ijazah إجازة في السور هذه kepada kita semuanya. Jadi kita mendapatkan izin mengamalkan serta memberikan kepada para santri yang kita ajarkan. Jadi pertama ijazahnya masalah bacaan. Jadi bacaan ini ada sanadnya yang muttasil sampai ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama masalah membaca qiraah itu diijazahkan kepada kita semuanya. Yang kedua masalah menghafal Al-Quran, ini sanadnya juga muttasil, yang nanti sanad tersebut nyambung kepada Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga diijazahkan masalah tajwid, memperbaiki bacaan Al-Quran sehingga bacaan-bacaan kita benar sesuai dengan aturan bacaan Al-Quran. Dan juga mengijazahkan kepada kita bacaan secara tartil, bacaan yang jelas, makharijul hurufnya, sifat-sifatnya, ini juga diberikan kepada kita semuanya. Kemudian
Beliau juga mengijazahkan bacaan suratul Fatihah, bacaan ayat kursi, amanar rasul sampai akhir, dan surat surat alam nashrah, surat yasin, surat waqiah, surat tabarak, surat alam nashrah. Alam nashrah ini kalau bisa dibaca ketika habis sholat dengan menaruh tangan kanan di hatinya supaya diberi kelancaran dalam semua hal. Jadi dibukakan pintu-pintu pemahaman seperti yang telah diberikan kepada para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Juga mengijazahkan kepada kita untuk membaca surat Inna A'tainakal Kautsar setelah mengerjakan sholat. Kita membaca Inna A'tainakal Kautsar. Itu khasiatnya supaya kita mendapatkan kebaikan dunia akhirat, supaya kita diberi kelancaran rizki yang kelihatan maupun yang tidak terlihat. Jadi ketika membaca Inna A'tainakal Kautsar, kalian hadirkan hajat-hajat, niat-niat supaya kita diberi yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna a'taina, kita minta lewat surat Al-Kautsar mudah-mudahan diberi kesehatan, diberi panjang umur. Yang asalnya diberi catatan 50 tahun, dengan membaca Inna a'taina insya Allah diberi lebih dan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi umur panjang dan barokah serta ahli ibadah. Dan semoga kita semua selalu mendapatkan pertolongan dari Allah sehingga bisa mengamalkan kandungan Al-Quran. Dan ini semua kami ijazahkan pada kalian. Mari kita ucapkan qabiltul ijazah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzi hajja Ibrahim illa fi rabbi anna ta'umul wal mulk id qala li bani ma ta'buduna mim id qala Ibrahim rabbiyalladzi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghribi fa'ti biha raqi kafar wallahu ya'lahdil qaumat dhalimin. Au kalladzi marra ala qaryatin yatun ala urushiya qala anna yuhyiya dihillahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin fandur ilal famatahu mi'ata amin thumma ba'asa fa qala kam labis qala labistu yauman aw ba'da yaum qala bal labista mi'ata amin fandur ilal idhamika wa syarabika lam yatasanna wallahu wandur ila himarik walinaj'alaka ayatan linnasi wandur ilal idami kaifa nunshizuha wa naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa id qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta
qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala faqud arba'atan minat tayri fasurhunna ilaika summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ja'alna ila tuwina kasaya wa'lam annallaha ala kulli wa'lam annallaha azizun hakim. جيد لكن يريد تقوية لابد من المراجعة بحيث أنك تراجعه حتى يسهل عليك حفظه وما تنتهي من الآية الأولى إلا والآية الأخرى حضرت في ذهنك. هذا علامة الحفظ القوي. فأنت تقرأ مثلا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. وانت اذا سجى قد ما ودعك ربك خذها في عقلك من شده الحفظ فتترتب فيها الايات. كيف علامه الحفظ القوي؟ انك تستحضر الايه التي بعدها وانت في اخر يعني كلمات الايه الاولى فتخطر ببالك وتاتي وتستحضر نفسها. فهذا علامه ان هذا الطالب حفظه قوي وانه يستطيع أن يستمر في القراءة من دون انقطاع. Beliau memberikan nilai pada Ananda Syafiq bahwasanya hafalannya baik, cuma harus ditingkatkan lagi. Jadi harus murojaah diulang-ulang supaya hafalannya kuat. Jangan sampai kita menghafalkan namun yang telah dihafal itu hilang. Jadi harus diulang-ulang. Ini supaya kita mempunyai hafalan yang kuat. Jadi ketika hafalannya itu kuat, maka apa yang akan diucapkan itu kayak sudah ada di otak. Jadi kayak tergambar dari apa yang akan dibacakan. Maka harus ditingkatkan lagi murojaahnya, mengulang-ulang serta menambah apa yang dihafal, dan jangan lupa yang sudah hafal itu terus di murojaah supaya tambah kuat dan meningkatkan daya ingat. Ya, cukup sekian, mudah-mudahan menjadi yang terbaik bagi kita semuanya, khususnya umat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والمربون أن إذا أراد إنسان أن يحفظ، اسمع يا بنات، إذا أراد أن يحفظ شيء سواء كان من العلوم أو من القرآن أو من المسائل يكررها 21 مرة 21 مرة. فمن كرر حفظه 21 مرة فلن ينساه أبدا. وجربه كثير من العلماء ومن الطلاب العلم قديما وحديثا، ومنهم الحبيب أحمد بن زين الحبشي، فكان عالما كبيرا وقال إنني أكرر الدرس قبل أن أقرأه وبعد أن أقرأه 21